Epran chipidetlo, pini pen ke ep chethedotik, rengtik abangke chethedotik abangke, an abangke chochelo. Kapatuji ason ta avelo, lam kapincha puson ta avelo, kardaklam lo ilitum ke epran chipidetlo. Penang an laso dialogue along kangledun choi atum dopik. Neli ahin pen matha abangke lason kachingnek choi, kacheputot abang avedet nangji don atum. Athe alangli kopisi laso alamthe kaningje nangkoklo. Ilitum kadokave seme munthi sena, halaso ahut ilitum Karbi atum kesung ko-an ne, alanglitum kopilo hunger strike kangchir pen kachesong pu. Hunger strike kachesong ahutsi labangso mane alamthe kaningjelo. Mane Karbi Anglong kesung nonpu ta jok un-elang lapen Karbi atum akemang nonpu ta council asor atum apleng pipelang pu pen ajoksi alangli aning kekang mate aning duk kachipi pensi laso alamthe kaningje. Sitame penang an atum ke kangnek thu choi. He an choche tho, non ke bang ok han pen loks an chup pu lason kangledun choi si pudun thuro. Lake ilitum choksi le don atum. Lake nangliphan, neliphan pu kalilo, lake angton Karbi akhei pensi alangli kachesongpi. Komane mana lason chesongpi ma, alangli lake inut khei nokbe. Ilitum kachoro si kenangpo, ning pathe si kenangpo. Non abangke kangledun choi, nangtum Facebook along theklongji, isi funny video edit pame kasi, apu akehai Litson Rongphar aphan aphoto pabonlo. Pini pen an chochelo pu amatsi ok ahan kapacholo. Laso video si penang atum paklanglo. Laso video neli nangtum aphan paklangpo alomsopi pen, alangliphan ke edit lasonlo. An choche pu mesen ok ahan cholo pu. An ke majok ta cholo. Majok ta cholo. Sitame alangli halaso ahut kachesong ahut ning keduk mate ning kekang pensi laso alamthe kaningje. Sitame penang atum ke kangnek choi keputot lason angse. Lasi don atum ilitum lason kacheputot kachingnek choi si ilitum abe dobomlo pute ilitum Karbi Anglong ke hemprek kelongji ke helovinglo. Kerengji aphan ta ilitum sungkrungpo lapen ilitum ke nahok ta lidondelo. La khei hijan charvo chot ametpo. Bang akhei aphan kepudunji, kephlungji, bang akhei pen kosonsi kachehelo nangpo, kosonsi edet longri cherai nangji ma pu lahai itum chinilo. Non khei hijan si lason kacheputot charlirong pute. Lasi pini pen ke ilitum lason kachingnek choi kacheputot abang ington melo. Jongsi ington thekthelang pute ilitum akhei ke ko-an angdeng si kedo ma, lake kadokave seme chechinipo methang si. Lasi pini video nangtum aphan nangpachini ke lahelo, ilitum lason khei nokbe aphan kachingnek choi kacheputot ke ilitum thangnat sulile lapen nahok ta lidamde lahai alam ke. Lasi pini video pen laso alamthe kachethan abang lahelo, kacheputot itum ington melo pusi neli labangso video pen nangchethanlo.